Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman, selamat datang kembali di YouTube saya, Dadung Keluh. Jangan lupa di like, di subscribe, dan ditekan tanda loncengnya maupun di share kalau video ini bermanfaat. Karena subscribe itu gratis teman-teman, agar channel Dadung Keluh semakin berkembang dan terus berkarya. Oke teman-teman, kita lanjut videonya. Di kesempatan kali ini saya akan berbagi obat herbal ataupun ramuan alami untuk sapi saya yang terkena batuk pilek. Untuk penanganan sapi yang terkena batuk pilek itu, kalau bisa langsung kita obati teman-teman. Kita tidak harus nunggu lama-lama agar penyakit ataupun batuk pilek ora parah lur, biar lebih mudah kita obati ataupun lebih cepat kita obati. Untuk di sini saya akan berbagi resep ataupun ramuan untuk sapi kalian yang mengalami seperti saya, yaitu batuk pilek lur. Untuk caranya ataupun peracikannya simak terus, tonton terus agar kalian paham dan tentunya mengerti kalau ingin mencoba resep yang saya buat ini teman-teman. Untuk yang di depan saya ini, saya memanfaatkan tentunya rempah-rempah ataupun obat alami lur, ramuan alami seperti yang di depan saya ini teman-teman. Ini saya memanfaatkan tentunya dari rempah-rempah alami yang berkhasiat untuk sapi-sapi yang terkena penyakit, contohnya penyakit flu ataupun pilek. Untuk seperti yang saya pegang ini adalah kencur lur. Di sini saya memanfaatkan kencur untuk bahan obat herbal. Untuk kencur sendiri, kalau orang zaman dulu ini juga dimanfaatkan untuk obat batuk lur. Ini sangat berguna untuk ternak maupun kita. Selain dari kencur, di sini saya juga menambahkan temu ireng lur. Temu ireng sebagai tambahan selanjutnya. Kayak ini temu ireng. Untuk temu ireng sendiri di sini saya membutuhkan secukupnya saja, kalau kurang lebih 3 butir ataupun 3 biji. Untuk yang ini adalah kunyit lur, kunir putih lur. Di sini saya juga memanfaatkan kunyit putih atau kunir putih untuk bahan-bahan pembuatan ataupun pembuatan obat herbal untuk sapi saya. Selanjutnya di sini saya juga menambahkan ini teman-teman. Pastinya teman-teman tidak asing lagi dengan saya yang pegang ini. Ini adalah asam jawa lur. Asam jawa di sini saya juga buat campuran. Untuk cara peracikannya ataupun cara pembuatannya, kita siapkan ember sekitar segini yang di depan saya ini. Selanjutnya kita siapkan alat parut telur, parut sederhana ataupun alat parut sederhana. Untuk teman-teman juga bisa menggunakan alat bantu modern untuk menghancurkan dari 4 bahan tadi teman-teman. Kayak ini. Untuk caranya adalah dengan cara kita cuci terlebih dahulu teman-teman, dari kunyit putih, temu ireng, sama kencur. Untuk asam jawanya nanti kalau sudah semua kita parut, baru kita campur dengan asam jawa teman-teman. Kayak itu, kita cuci sampai bersih dari 3 bahan herbal itu. Kemudian kalau sudah kita cuci bersih, lalu kita parut teman-teman menggunakan alat bantu, tentunya yang sederhana seperti yang saya pakai ini. Tapi teman-teman kalau mempunyai alat yang modern juga bisa menggunakan alat modern. Untuk hasilnya sama teman-teman, cuma lebih cepat menggunakan alat yang modern teman-teman. Tapi di sini saya memanfaatkan yang seadanya saja dengan menggunakan manual ataupun menggunakan parut lur. Koyong ini parut yang pesi gembreng ngono lur, kayak ini. Setelah itu kita parut temu irengnya
kayak ini, kita parut sampai halus kayak ini, sampai kurang lebih ya nanti kalau kita beri ke sapi itu kurang lebih 1 gelas itu, 1 gelas besar gitu teman-teman, sekitar segitu. Itu teman, kita parut kayak gini malunya dengan alat sederhana lur, yang tentunya memudahkan untuk peternak-peternak desa ataupun peternak seperti saya itu memanfaatkan dari alat-alat yang sederhana, dan tentunya rempah-rempah ataupun ramuannya juga tradisional lur, tapi manjur untuk kita berikan ke sapi yang mengalami itu batuk pilek atau batuk pilek, flu batuk. Selanjutnya kita parut juga kencurnya lur, kencurnya ini. Untuk zaman dulu kencur ini juga kita buat obat lur, obat alami untuk batuk lur. Untuk orang zaman dulu belum sekaya sekarang ini. Orang zaman dulu cuma memanfaatkan dari rempah-rempah alami lur untuk dibuat obat, seperti contohnya obat batuk. Ini yang sudah saya parut lur, tadi hasilnya kayak gini, dari 3 komponen atau 3 bahan, dari temu ireng, kunyit putih atau kunir putih, terus kencur, dan yang terakhir itu asam jawa teman-teman. Untuk asam jawanya nanti kalau sudah kita campur dengan air teman-teman kayak ini. Setelah itu atau selanjutnya kita siapkan air teman-teman. Air, untuk airnya kalau bisa itu air yang sudah matang teman-teman, ataupun air yang sudah kita rebus terlebih dahulu, agar obat herbal ini lebih aman dan tentunya tidak mempunyai resiko yang terlalu tinggi ataupun terlalu bahaya, adalah dengan cara kita memberi air yang sudah kita rebus, yang sudah matang lur, sing wis matang lur. Untuk ini teman-teman, selanjutnya kita tambah dengan asam jawanya yang tadi yang saya bilang. Untuk asam jawanya ini kita campur dengan bahan ataupun dari rempah-rempah tadi, dari 3 rempah tadi kayak ini kita campur ini teman-teman kayak gini. Setelah itu kita ulet ataupun kita aduk lur, biar lebih tercampur antara bahan ataupun rempah-rempah yang tadi, dari temu ireng, kunyit putih atau kunir putih, asam jawa sama kencur, itu menjadi satu kayak gini. Setelah itu kita campur dengan air sedikit dulu, lalu kita aduk lagi teman-teman. Untuk cara pemberiannya itu ke sapi itu jangan menunggu sampai parah lur, biar pengobatan itu lebih cepat. Jangan memberikan menunggu sapi itu sampai flu sama batuknya itu apa pileke karo watu ini terlalu parah, jangan. Kalau bisa kita sudah melihat sapinya terkena itu, langsung kita racik teman-teman. Obatnya kayak seperti ini, seperti saya ini diracik. Setelah diracik kita berikan langsung teman, jangan nunggu-nunggu waktu yang lama untuk kita berikan, agar penyakitnya itu tidak terlalu parah lur. Kayak gini kita aduk teman-teman. Untuk teman-teman juga bisa disaring lur. Setelah kita peras kayak gini, disaring juga bisa. Kita ambil airnya saja. Tapi untuk di sini saya campur semuanya, dari ampasnya, ampas temu ireng ini teman-teman. Di sini saya juga menambahkan penyedap rasa. Untuk penyedap rasanya di sini saya memanfaatkan garam lur, garam dapur ataupun garam grosok juga bisa digunakan. Untuk garam grosoknya takarannya sedikit saja teman-teman, untuk sebagai tambahan saja. Kayak gini kita aduk. Temu ireng sama ampas temu ireng, kunyit putih
ataupun kunir putih sama asam jawa sama kencur itu saya jadikan satu. Saya tidak saring lur, saya berikan langsung. Untuk teman-teman kalau inginnya itu mengambil airnya saja tidak apa-apa, tidak masalah. Tapi di sini saya campur semuanya teman-teman, ampasnya saya campur semuanya. Hasilnya kayak ini, 1 gelas, kurang lebih 1 gelas minum untuk 1 sapi. Untuk pemberiannya kalau bisa itu 1 hari 2 kali teman-teman, pagi dan sore, agar penyakit ataupun watuk pilek cepat sembuh lur. Setelah itu kita pindah ke loyang kayak ini, loyang besar, agar teman-teman ini lebih paham ataupun lebih mengerti, biar sapinya itu juga memudahkan sapinya agar minumnya itu lebih kelihatan kalau minum air yang ataupun ramuan yang saya buat ini lur. Kayak ini teman-teman, tentunya mudah dibuat teman-teman, tidak memerlukan uang banyak ataupun memerlukan, hanya membutuhkan dari ataupun manfaat dari temu ireng, kunyit putih ataupun kunir putih, asam jawa dan kencur lur. Untuk resepnya dari awal saya peracikannya dan pembuatannya sudah saya berikan teman-teman. Untuk teman-teman yang mengalami sapinya seperti saya juga bisa mencoba, resepnya sudah saya berikan dari awal sampai akhir. Tentunya mudah dibuat, murah, aman untuk sapi, tidak ada efek sampingnya teman-teman. Tapi untuk teman-teman yang pengennya itu menggunakan obat instan ataupun obat yang kita beli di klinik hewan itu juga bisa menggunakan teman-teman. Tapi di sini saya hanya memanfaatkan dari rempah-rempah lur, tentunya dari bahan alami, yaitu berupa temu ireng, kunyit putih sama asam jawa dan kencur lur, kayak itu. Dan sapi saya ini minumnya sangat lahap dan rakus lur. Oke teman-teman, cukup sekian kesempatan kali ini. Bagi yang belum subscribe silahkan subscribe, bagi yang udah subscribe saya ucapkan terima kasih banyak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.